Бонымӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Къӕлиндары нымадмӕ гӕсгӕ уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райсдзӕн, фӕлӕ нырма хъӕууонхӕдзарадон къабазӕн ахсджиаг у фосы зымӕгиуат ӕдыхстӕй арвитыны фарста. Фӕззӕг уын радзырдтам, Дыгуры районы куыд бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Ныр та нӕ фӕнды фехъусын, фермертӕ кӕй ницӕмӕй батыхстысты, уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ фембӕлдыстӕм районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Абайты Батразимӕ. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм Дыгуры районы, ныхас та кӕнӕм районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Абайты Батразимӕ. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх уотӕ. Фӕззӕджы нын уыдис фембӕлд ӕмӕ ныхас кодтам, фосы зымӕгвӕтмӕ куыд цӕттӕ стут, зӕгъгӕ. Загътай, хорз бацӕттӕ кодтам. Ныртӕккӕ стӕм уалдзӕджы къӕсӕрыл, хур дӕр ракастис. Ӕмӕ ма зӕгъ, цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат? Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст рауадыстут, куыд загътай, афтӕ уыд? Дӕхуӕдӕг куд фӕййидтай, уотӕ мӕнӕ цалдӕр фермернцӕ мӕнӕ хани ка даруй, етӕ ма уӕлӕ уонӕмӕ дӕр фӕййидтай мирмӕ, нур ба мӕнӕ хани фӕййидтай ма айдагъ уалдзӕг бал не фал ма сӕрдеунгӕ дӕр хани хуӕруйнаг ес. Еуӕдӕ бацӕттӕ кодтонцӕ сӕхе. Гъема сӕ е мӕнӕ минкъийдӕртӕ ка уонӕмӕ дӕр фӕййидтай, еу хатт фӕххудтон уордӕмӕ дӕр, е дӕр цӕттӕнцӕ, ес сӕмӕ, цӕмӕй цӕронцӕ, е сӕмӕ ес. Айдагъ мӕнӕ гъӕмпӕ ма хуасӕй нӕ, фалӕ концентрат ке хонунцӕ, уруссагау хонунцӕ зернофураж. Хеуомӕй дӕр мӕнӕ фӕйнӕ, тӕккӕ дӕ бахонунцӕ мӕнӕ схуӕдтӕ ма уой дӕр фӕйнӕ алцӕмӕй дӕр цӕттӕ. Раздӕр замӕнтти адтӕй уотӕ ма ачафони уже тухсун байдайунцӕ, уотӕ ма нӕ уидӕ. Нур ба косгӕ кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз, куд не мбӕлуй, уотӕ хуарз косунцӕ, зӕрдӕй косунцӕ ма бацӕттӕ кӕнунцӕ сӕхе. Дӕхуӕдӕг уинес бӕрцӕ гъуддӕгтӕ сес мӕнӕ уой. Ма уотеми банцон косӕн фонси бауӕрдӕн ӕндӕр хузей, дӕхуӕдӕг ӕй фӕййидтай мӕнӕ. Уынӕм ӕцӕгӕйдӕр холлӕгтӕ бирӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, баззадысты, уӕд инназ, инназмӕ нӕ фесӕфдзысты? Исӕфгӕ нӕ кӕнынцӕ, утхӕм ӕхгӕдинцӕ. Ӕхгӕдинцӕ. Ома ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, не? Ӕхгӕдӕй ма уотемӕй бохсуй баззайи инназмӕ дӕр баззай, фал бабӕй етӕ уодонцӕ нӕугӕ идзаг. Уой туххӕн ӕма мӕн хачи хӕйӕсти ку райсайуотсӕмӕ бацӕттӕ кӕнунмӕ аллихузи техникӕ дӕр сӕмӕ ес. Сӕхуӕдтӕ косунцӕ косгӕ дӕр. Ма хи куйети куд загътон, не уотӕ али бацӕттӕ кӕнунмӕ гъӕуй еуӕртӕмӕ косун, цӕмӕй айбӕрцӕ бацӕттӕ кӕнай еу талингӕ иннӕ талингӕмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, районы ӕппӕт хӕдзарӕдтӕм ис ахӕм уавӕртӕ, ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй, стӕй зӕххытӕ сӕйрагдӕр та, цӕмӕй сӕхӕдӕг фосы зымӕгиуатмӕ цӕттӕ кӕной, быдырты бакусой? Мӕн ахӕм адтӕй, например, уӕлӕ Бенедикты бавдесӕнцӕ еунӕг корпус ма адтӕй, криши дӕр бонхӕс нӕбал адтӕй. Асӕрдар почти Ома ам раздӕр ӕндӕр хӕдзарад уыдис, нӕ? Уани берӕ татти. Фал ма расходтӕ скодтонцӕ. Ма сӕмӕ зӕнхӕ дӕр ес, уой дӕр бацӕттӕ кӕнунцӕ, мӕнӕуӕ дӕр ӕрзайун кӕнунцӕ, нартхуар дӕр ӕрзайун кӕнунцӕ. Ма сӕмӕ аллихузи хуӕруйнаг дӕр еумӕ гӕсгӕ. Уымӕй сын ӕнцон у, фӕлӕ районы ахӕм хӕдзарӕдтӕ бирӕ сты? Нӕ, райони бананцӕ сӕ фулдӕр мӕнӕ уӕлӕ комитеттӕн Азамаду еу цалдӕр рауӕнеми. Уони дӕр сӕ еу лӕфусти уонӕмӕ нӕййес, зӕнхӕсӕмӕ нӕййес, етӕ ӕлхӕнгӕ кӕнунцӕ. Фал ма устуртӕ кайонон ба сӕ схемӕ зӕнхитӕ ес, техникӕ дӕр сӕмӕ ес, ма еуй сӕгъӕттӕ цӕттӕ кӕнунцӕ. Мын ахӕм хӕдзарӕдтӕн иуӕй ӕнцондӕр у, ома сӕм кӕд ис алцӕмӕй ифтонг сты, уӕд. Фӕлӕ, зӕгъӕм, йӕ фос быдыртӕм чи атӕры, ныртӕккӕ хизӕнуӕттӕм ӕмӕ гӕсгӕ кадавар сты Дыгуры район дӕр, ӕппӕт республикӕйы районты дӕр афтӕ у. Хезуни гъуддаг зиндӕрӕй гьӕуа. Рӕстӕгис уоми хъӕбӕр рӕстӕгис нутхӕ нӕбал байзадӕй, хезнун нӕбал байзадӕй. Фал цӕмӕн ӕндӕр ка даруй, уони гъуддаг ба рӕвдзӕдӕр ӕй. Уомӕн ӕма мӕнӕ куд зӕгъӕн, уотӕ бацӕттӕ кӕнун сӕхе ма сӕ гъуддаг уомӕй цӕуй размӕ. Айдагъ мӕнӕ ӕнӕ еу хатт дӕр ма дин загътон, алкӕддӕр фӕззӕун, косун дӕр хуарз ӕй. Фал федгӕ ку нӕ кӕнай адӕмӕн, уӕд ами ами ахидтӕ нӕ уидӕ. Фал ба федгӕ кӕнунцӕ адӕмӕн федунцӕ. Мӕнӕ минкъий уӕлдӕр цума хӕдзарӕ скодтонцӕ, уой ӕхе тайӕни барӕ дӕр ес, уоми сбадуни телевизормӕ дӕр бакӕсуй, мӕнӕ минкъий ку рауагъдӕуй, уӕхӕн условитӕ ку рауагъд, адӕймаги зӕрдӕ фӕззуй ма косун байдайуй ахӕр рауӕн. Ис ахӕм ӕмбисонд, зӕгъгӕ, дам, зымӕг бацӕттӕ кӕ дӕ уӕрдон, сӕртӕ дӕ дзоныгъ, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ ӕрцыдис рӕстӕг, уӕрдон цӕттӕ кӕныны рӕстӕг. Ис уын ахӕм фадат, цӕмӕй мӕнӕ къаддӕр фермӕтӕ чи сты, уыдон сӕ фос атӕрой, зӕгъӕм, хохмӕ? Чи зоны ма егъау фермӕтӕ дӕр. Ес уӕхӕнттӕ ес, ма ес хезунцӕ минкъий хезнитӕ ма ес, ма ами фӕуунцӕ, фӕсте дарунцӕ, мӕнӕ бустӕги сӕ нӕ фӕддарунцӕ, фал кегудзӕгтӕ фӕуунцӕ, фал цалӕг уалдзӕг фӕттӕрунцӕ хонхмӕ. Ба хъӕбӕр дзӕбӕх уавӕри фӕуунцӕ етдӕр, дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнунцӕ, фал ӕнхӕст нӕ фӕуунцӕ уонеди. Районы ныртӕккӕ цы хӕдзарадтӕ ис, фермерон хӕдзарадтӕ, уыдон канд районы фаг нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, республикӕмӕ дӕр ма ӕххӕссут, нӕ? Дӕхуӕдӕг ӕй мӕн хайбӕрцӕ фонс ма ку рбадтонцӕ мӕн хаме, уӕддӕр удӕнцӕ хъӕбӕр хуарз уавӕри уодзӕнцӕ уӕддӕр. Адӕймаги зӕрдӕ хеуомӕй рохс кӕнуй. Ӕз мӕнӕ зонунцӕ мӕнӕ бакустон ӕз фӕййидтон, чидӕртӕ фӕййидтон фонси гъуддаги ма ахӕнттӕ нӕ уидтон, раст ин ку зӕгъон, неке ӕфхуӕрун. Советский Союз дӕр не фхуӕрун, неке ӕфхуӕрун, фал мӕн ахӕм гъуддӕгтӕ берӕ нӕ адтӕй. Фылдӕр та цавӕр фосы мыггагӕн бӕззы климат Дыгуры районы? Тембол ку расагъӕс кӕнай, уӕд ӕз алкӕддӕр ибӕл бастар адтӕн мӕнӕ степной фонс ке хонунцӕ, как раз степной фонс. Е мӕнӕ ӕхсири гъуддаги. Махмӕ федардӕр, хонхмӕ дӕр цӕуй. Тӕрунцӕ хонхмӕ дӕр, тӕрунцӕ уоми дӕр хедзӕбӕх ӕнкъаруй. Фал мӕнӕ хенур мӕнӕ куд дарунцӕ, ами ес цалдӕр хузи пъароди. Сементалтӕ, казахские белоголовые, мӕнӕ шишара дӕр фӕййидтон, мӕнӕ мӕхуӕдӕг мӕнӕ ахӕн уавӕрти ба еддӕр цӕунцӕ. Цӕунцӕ еддӕр ма сӕ хъӕбӕр дзӕбӕх хӕссунцӕ мӕнӕ хатт дӕр. Ныртӕккӕ ма стыр гом здӕхт цӕуы, цӕмӕй ӕхсыры куыст кӕной. Районы ахӕм хӕдзарӕдтӕ ис? Ес, еу минкъий хозяйствотӕ ес, фал Гъенур мӕн хани мӕн хачи адӕми ку райсай, уӕддӕр цӕмӕй син фунси ӕхсирмӕ рахезонцӕ, уой туххӕй уӕллӕй хецауадӕ ку нӕ фӕккӕсонцӕ, уӕд чи нечи рауайдзӕнӕй. Ома, сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы, Алли сӕрмагонд... гъуддагӕй дӕр кӕсун гъӕуй. Уартӕ къорай адтӕ ма мӕ уӕхӕн курдиадӕ ес, мӕнӕ ичхт кӕуни гъуддӕгтӕ кай, мӕнӕ цӕмӕй ӕхсир ӕрразал кӕна, цӕмӕй балӕууа. Уӕхӕнттӕбӕл син архайун ма кӕд ести рауайа, уӕд ечи минкъий хозяйство. Ну, хе уӕхӕн гъуддӕгтӕ кӕнгӕй. Ис стурвос, нӕ? Фӕлӕ ма цавӕр фосы мыггаджы куыст кӕны район? Махмӕ стурфос есть, значит, фуста. Фуста. Ну, дӕр парахат кӕнынц, нӕ? Кӕркитӕ, о, кӕркитӕ, мӕнӕ айкӕ ка ес, уӕхӕн дӕр нӕма ес, дӕхуӕдӕг ӕй зонис. Мӕнӕ дӕ микъи фӕстӕ бавдесӕнӕн хӕдзарон хаст ка кӕнуй карк, уӕхӕн хозяйство дӕр нӕма ес. Ма еуетӕ фӕцӕнцӕ, ма уонӕн ку ниввӕра, хеуттӕ бавдесӕн хеуй дӕр. Ӕнӕуи та районы ис ахӕм бынӕттӕ, сӕ продукци кӕдӕм дӕттой ӕви сӕхӕдӕг агурынц, цы сӕ фӕкӕной? Ну, райони тукӕнттӕмӕ дӕр дӕттунцӕ, адӕм, адӕм сӕхуӕдтӕ уже базонунцӕ, ма сӕмӕ теме дӕр цӕунцӕ. Тукӕнттӕмӕ дӕр дӕттунцӕ, енур кӕркитӕй дӕр, енур ӕ кустгӕ кӕнӕ, е дӕттуй алкумӕ дӕр. Дӕлӕ кӕцӕй дӕр ласун заваруни, ма чай кӕмӕ мӕнӕ ке ке тукӕнттӕмӕ. Это хъӕбӕр берӕ разница ес астӕу, хъӕбӕр берӕ. Аргъӕн та? Аргъи дӕр. Аргъи дӕр си разница ес. Мӕнмӕ гӕсгӕ хеуӕхӕнттӕмӕ минкъий хуӕздӕр каст куайдӕ, минкъий фӕккӕсунмӕ ма зӕгӕ, цӕмӕй ма бауогӕ уа. Еуӕт бӕргӕ хуарз ма еуӕт косунцӕ, алкедӕр архайдзӕнӕй. Еуӕт. Бузныг, адӕймаг ныфсӕй цӕры ӕмӕ ныфсджын уыд, бӕркадӕй бӕркадджын. Бузныг, дзӕбӕх уотӕ. Уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Абайты Батразимӕ нӕ фембӕлд уыд стурвосы хӕдзарадтӕй иуы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бафӕндыд нӕ бӕлвырддӕр базонын хӕдзарады куысты тыххӕй, куыд сын бантыст цыбыр рӕстӕгмӕ егъау фермӕ саразын. Уый размӕ ӕндӕр кӕмидӕр куыстон, пенсимӕ рацудтӕн, мадта ести косун гъӕуй, зӕгъгӕ, мӕ цуппар анзей размӕ мӕнӕ ачи куст кӕнун райдӕдта. Ома, дӕ дӕсниадмӕ гӕсгӕ зоотехник нӕ дӕ? Нӕ дӕн. Ӕма бауарзтай куст? Байуарзтон, ной дӕр гъӕуи сирӕзтӕн мӕ фонси гъуддаг мин зундгондӕй зудтон, ма мин уомӕ гӕсгӕ ӕнцондӕрӕй ачи куст кӕнун. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕ лыстӕг хъуыддӕгтӕй, цӕмӕй мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй ацы хӕдзарад нӕ уыдис, быдыр дзы уыдис, тыгъд быдыр, нӕ? Ами, ами адтӕй айдагъдӕр будур, еунӕг орточи фарси еу корпус адтӕй зӕронд корпус, союзӕй ка байзадӕй, е сӕрдар ибӕл нӕ адтӕй. Ами забортӕн дӕртӕ дӕр нечи адтӕй, вообще дӕр итигъд будур адтӕй ма сабургай, сабургай ма ин худ аразун райдӕдтан. Фиццаг бал зӕронд корпусӕн ӕ сӕр барӕвдзӕ кодтан. Фонс балхӕдтан сабургай, мабал айбӕрц фонс дӕр нӕма на адтӕй, минкъий нӕма адтӕй. Цалӕй райдӕдтат, цал сӕрӕй? Ӕртӕ сӕри нӕма адтӕй, уӕд ечи корпуси фагӕ бакодтан, ӕндӕр нӕма на адтӕй. Та мӕнӕ ба нӕуӕг корпусӕй ма ин райдӕдта, ну, устей сабургай кӕнун райдӕдта, ма нин е дӕр бабӕй срӕвдзи, ма нӕ фонс дӕр ачанс фӕффулдӕр кодта. Нур ун минмӕ хӕстӕг сты? Нур мӕмӕ ес мин сӕри, та нӕмӕ гъочтӕй ба ес 54. А, къуцтӕ дӕр уом ис, нӕ? Ес, ма уой ба грант мин равардтонцӕ фараст миллиони ма ӕртӕсӕди. Ма уонӕй ба ечи гъочтӕ балхӕдтӕнцӕ минибал ати фонс фелхӕнӕн Волгоградской области фӕлласӕн, уоми сӕ балхӕн. Ма цӕмӕй нӕхемӕ уже нӕуӕзтӕ фулдӕр кӕнунцӕ, зӕгъгӕ, ма си уой туххӕй. Ома ӕхсӕрӕн не сты? Ӕхсӕрӕн ӕнцӕ. Родтӕ сӕ бадӕнц? Цӕмӕй сӕрӕфтауӕнӕн нӕ хайадӕ уой туххӕй. Загътай, цыппар азы размӕ райдыдтат кусыны. Абон ӕртӕ хаттӕй фӕфылдӕр сты уӕ фосы нымӕц. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цы ныфсытӕ бастай райдианты ӕмӕ абон цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстут, уымӕй разы дӕ? Аразы дӕн рацӕугӕ берӕ гъуддӕгти тухст уавӕртӕ дӕр адӕймаг алчи нӕ фӕууайуй мӕнӕ рӕсугъддӕгтӕ нӕ фӕууайуй, хӕрддӕр си адтӕй, урдугдӕр си адтӕй, фал ӕ кӕрон ба нин уӕддӕр хуарз, хуарзбӕл нин нуртӕккӕ аци рӕстӕг Хуцауӕн табу нӕ зӕрдитӕбӕл рохс кӕнунцӕ. Фосдарӕгӕн йӕ ахсджиагдӕр рӕстӕг вӕййы фосы зымӕгиуатмӕ бацӕттӕ кӕнын. Куыд ӕдыхстӕй ӕрвыстат ацы аз фосы зымӕгиуат? Нӕхемӕ алкӕддӕр фӕццӕттӕ кӕнӕн нечи гъуддагмӕ, уой туххӕн ма фонсӕн зумӕг хуаллаг ку нӕ уа, тиллӕг ку нӕ уа, уӕд уотемӕй фонсӕн дарӕн нӕййес. Уӕд ӕфтаугӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, ирӕзгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, уӕдта ӕгомуг кӕнунцӕ фонсмӕ мӕнмӕ е рӕсугъддаг нӕ кӕсуй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕнӕуӕ байтудтан 100 гектари, ӕрекарстан хуарзин рауадӕй е дӕр. Уомӕй ба эдемӕй ба гъӕмпӕс кодтан. Ма уони дӕр мӕнӕ куд уинетӕ, уотӕ сӕ ниццохтан, нӕхуӕдтӕ нӕхецӕн. Мӕнӕуӕ нӕ фонсӕн фӕгъгъӕуй ма уй хъӕбӕр хуӕртӕккӕ фӕййинджайтӕ, скъладмӕ дӕр бацӕуджа ма си фӕййинджайтӕ. Фӕззӕг балхӕдтам ма нӕхи зумӕгмӕ барӕвдзӕ кодтам мӕнӕн. Рациумӕ цы бахастат? Хъӕбӕрхуар, мӕнӕуӕ, нантихуар ма мел. Уыдон хъӕугӕ сты, цӕмӕй Фонси разонцӕ уой туххӕй. Алан, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мах ныртӕккӕ ӕрбахызтыстӕм бӕркадджын къӕбицмӕ. Ам сты хоры бӕркад. Нӕ фонсы бӕркад ӕгас дӕр мӕнхай, мӕнхай. Фӕззӕг ӕррӕвдзӕ кодтан, цӕмӕй ӕгас зумӕг нӕ фонс хури нӕхъӕуагӕ ма уонцӕ, ма ӕгас зумӕг тӕрсун, цӕмӕй хуӕрдӕй ӕфсесонцӕ, зӕгъгӕ, уой туххӕй си мӕнхай ӕррӕвдзӕ кодтан. Ма нин хами нин фӕууячи хъӕбӕрхуар, мӕнӕуӕ, дӕлуоми нантихуар, ма ин ба уоначи куруйнӕ, ма син хами хуруйнаг кӕнӕн, ма син хай дӕттӕн ӕгас анзи медӕг. Ам сызмӕнтут сӕ иууылдӕр цытӕ хъӕуынц уыдонмӕ? Хо, куруйнӕ сӕхе хурфи сӕ балахорӕ, ма сӕ куруйнӕ йӕхуӕдӕг йӕхе хурфи сӕзмӕнтуй, ма сӕ дӕ фонсӕн байуарӕн. Ну, ӕрдиккӕй дӕттӕн фонсӕн лӕхурд. Ермана цы уынӕм, уый у кӕд кӕй уӕнгты кӕцы рӕстӕгмӕ фаг? Мӕнӕн ин хай еу июли мӕйи уалдӕнги фагӕ, августи уӕнгӕ. И фӕстӕ та сӕ хизынмӕ тӕрдзыстут? Уӕддӕр нин ами уодзӕнцӕ, фал уӕдмӕ уже мӕнӕуӕ байрӕздзӕй, нӕуӕг тиллӕг фӕззиндзӕнӕй, хъӕбӕрхуар байрӕздзӕнӕй. Ма бабуйдта нӕуӕг ӕрӕмбурд кӕнджа, ма бабуй нӕуӕг ӕрбаласча. Грант райстам, ма ечи грантти балхӕдтан еу трактор, басылхӕдтан погрузчик, кӕчи мӕнӕ хуруйнаг кӕнунмӕ, иуарунмӕ дӕр нӕм ечи трактори иуарӕн, фонсӕн сабун хафунмӕ дӕр нӕмӕ ечи погрузчиккӕй архайӕн. Ӕма пресс балхӕдтан, кӕчимӕ бафӕккӕнӕн хуачи кустурлонт. Уыдон уӕ гранты фӕрцы. Мӕ ма уӕ фӕнды гранты дарддӕр архайынмӕ цӕуыл? Фӕндуй нӕ дарддӕр дӕр грант райсун, фӕндуй нӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, фулдӕрӕй фулдӕрмӕ гӕсгӕ нӕ фонс фӕлтӕрдӕр фӕффулдӕр кӕнун, ӕма дӕр куд дзурдтон, уотӕ бойни аразун дӕр нӕ фӕндуй, цӕмӕй сӕ нӕхуӕдтӕ ами продукци нӕхуӕдӕг производить кӕнӕн, уотӕ дӕр нӕ бӕргӕ фӕндуй. Фал бал етӕ Минкъий фӕстӕдӕр уодзӕнцӕ сабургай, сабургай ма гъӕуама схъӕртӕ нечи. Къӕпхӕни уалдӕнгӕ дӕр гъӕуама схеза. Волгоградской области кусласа начи фонс, вот цӕбӕл фӕццӕуй цуппар фондз ӕхсӕз мӕйи уалдӕнгӕ. Ма сӕмӕ фӕззӕги сласӕн, фӕззӕгӕй фӕззӕгмӕ как бы на цикл эди кӕнӕн, цӕмӕй нӕ ма оборот уотӕ цӕуа, зӕгъгӕ, ма анзмӕ мах бахӕссӕн. То есть анзӕмӕ ибӕл ӕрдӕг фӕццӕуй уосбол, рӕуӕтбол, ма хеуӕфсти ба уже дӕттунмӕ фӕббӕззуй. Ахӕм куыст кӕнын иунӕгтӕй зын у. Ис уын, ӕвӕццӕгӕн, ӕххуысгӕнджытӕ чи кусы, уыдон фаг сты фӕллойгӕнӕг адӕм. Ес нӕмӕ косгутӕ, кӕцитӕй мах дӕр бозан, етӕ дӕр не бозӕнцӕ, ӕвӕдзи, ма сӕ хӕццӕ еумӕ косӕн, ӕмгуст кӕнӕн, уотӕ зӕгъун мӕ бон ӕй, ма арази ан нуртӕккӕ, ес нӕмӕ косгутӕ, кӕцимӕн федӕн ма нин ӕнхус кӕнунцӕ. Ӕрдӕбон районы сӕйраг зоотехник афтӕ загъта, ӕппӕт уавӕрты дӕр, дам, сын сарӕзтой, цӕмӕй сын ӕнцон уа кусынмӕ. О, мӕнӕ ӕнхӕст минкъий рӕвдзӕн ӕма мӕнӕ минкъий уӕлдӕрӕй ӕндӕр сенс кодтан хӕдзарӕ, душевойӕй, зал, камин дӕр ма си мӕнӕ нур самадтан, телевизорӕй, ну, алли уавӕртӕ дӕр. Ома, кӕцдӕр рӕстӕг ам фӕцӕрынц, нӕ? Хсӕвӕ дӕр си адӕм гъӕуй, цӕмӕй фонсмӕ кӕсонцӕ, алли хузӕ уавӕртӕ дӕр рауайуй ма фонсмӕ кӕсун гъӕуй ӕдӕхсӕвӕд бонӕ. Ку сӕ багъуд кӕнун, уолӕфуни бари рӕстӕг фӕууй ма косӕ гъӕуама ӕхе уарун бони кенӕ уазал бони чи фӕккӕна. Ма ин уавӕртӕ син аразӕн, ма бацӕудзӕнӕй, ма бал рауолӕфдзӕнӕй, да бабӕй изӕрӕй бабӕй фонси бакӕндзӕй. Уотид. Бузныг уынын рӕзут ӕмӕ парахатӕй уӕрӕхӕй уӕрӕхдӕр кӕнут. Арфӕ кӕнын уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Кенӕ бабӕрӕг кодтайтӕ, уой туххӕй. Бузныг. Ахӕм егъау хӕдзарадтӕ ныфс дӕттынц фидӕны бонмӕ нывыл хъӕрмуӕттӕ, холлӕгтӕй бӕркадджын къӕбицтӕ, фӕллойгӕнджытӕн хорз уавӕртӕ. Ныфс ис, хӕдзарад дарддӕр дӕр кӕй рӕздзӕн, уымӕй. Уӕдмӕ та уал Дигорайы цӕрӕг йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг Цӕбойты Валерий ӕнӕ паддзахадон ӕххуысӕй хихъӕппӕрисӕй райдыдта стурвосы куыст кӕнын ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сыл дзӕвгар бафтыд. Нырма йӕхи фермер нӕ хоны, фӕлӕ фос бирӕ кӕй уарзы, уый уӕхӕдӕг дӕр не рмӕгӕй бамбардзыстут. Ледик, Ледик, Ледик. Елочка, Маечка, Эрика, Маргошка, Доренька. Афтӕ фӕлмӕнӕй фосмӕ дзурдзӕн ӕрмӕстдӕр парахат зӕрдӕйы хицау, фос чи уарзы ӕмӕ сӕм зӕрдиагӕй чи зилы, ахӕм адӕймаг. Дардмӕ дӕр бӕрӕг у, куыд сыл ауды, уый. Фарнушка, кӕми дӕ? Давай, давай, Махим, Фарнушка. Рацуй, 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 рацуй. Алловой, алловой. Дӕ бон хорз. Ӕгас цӕут. Мӕнӕ уынӕм ӕмӕ хизыс фос. Дон дӕхи фос сты? Дӕ номы ма ӕндӕр мыггаг зӕгъ дӕ хорзхӕй. Дигорайӕгтӕн Валерий Цъебойти. Цъебойты? Мадам, рагӕй сты ацы фос? Ну, 3,5 года, вот с августа. Грант райстай ды дӕр? Ницы райстон. Я вначале просто взял несколько коров. Еуӕдӕй ардӕм ба уже мӕнӕ бафулдӕр ӕнцӕ. Уӕд ын цас сты ӕртӕккӕ? Сейчас их 301 штучка. 31, нӕ? Ӕмӕ дын фылдӕр дзидзайӕн не сты, мӕмӕ гӕсгӕ, хъуццытӕ дӕр дзы ис, ӕхсырӕн кусыс ӕви ӕви дӕхи цы ирхӕфсыс ӕви цӕмӕ гӕсгӕ? Чи уарзон, уый кусын. Ды дӕсныйадмӕ гӕсгӕ та? По образованию преподаватель истории. Весь рӕстӕги бинонты даруни фагӕ нӕ адтӕнцӕ еци хца. И за длинным рублем в Россию. Пришлось там тоже поработать, ну, ами хуӕздӕр хӕдзари хуӕздӕр. Сфӕнд кодтай, ӕппӕт хабӕрттӕм ӕркастӕ ӕмӕ сфӕнд кодтай фосдарыны куыстӕй хуыздӕр ницы ис, Нет, не, я вот берӕ уарзун, фонс берӕ уарзун. Ма для начала купил семь коров. Ма вот та еу бон рацудтӕн, ма фонс ма адтӕй ами дӕр. Ма сӕ банимадтон. 32 штучки коров было. Я про себя подумал, просто зӕгъун, хайбӕрцӕ фонс ратӕрӕ еу бони хуарзи. Ма дӕ фӕндтӕ схӕст сты, нӕ? О, и потихоньку, потихоньку, ну, потери тоже были. Йӕ дӕхӕдӕг фӕзилыс, афтӕ семӕ фӕцӕуыс, разбас кӕныс ӕви сӕ рауадзыс? 25 часов в сутки. Афтӕ семӕ разбас кӕныс? Мӕ уадзӕн сын нӕ ис. Ма дӕ нӕ фӕнды, зӕгъӕм, ацы куыст парахат кӕнын, грант райсын, дӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын? Мах аци бавзардзиан. Фарӕ бавзурстам, ма нӕ рауадӕй. Не получилось же. Ну, бавзардзиан аци анз. Мод фылдӕр цы дӕ фӕндид кӕнын? Ӕхсыры куыст ӕви Ӕхсири куыст. Ну, параллельно это будет проходить, хабардар ӕхсир. Бузныг, бузныг, мах мӕнӕ хъӕуон хӕдзарады хабӕртты фӕдыл уыдыстӕм Дигорайы ӕмӕ дӕ рӕзты нӕ бон не сси ацӕуын, нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтой ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕнын куы райдайай, уӕд нӕм-иу фӕдзур, ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзыстӕм. Бузныг, бузныг. Валерикимӕ кӕд нӕ фембӕлд цыбыр уыд, уӕддӕр арф фӕд ныууагъта нӕ зӕрдӕйы. Хъуыдыйыл нӕ бафтыдта йӕ ахаст фосмӕ, стӕй адӕймагӕн йӕ бӕллицтӕ ӕнӕмӕнг кӕй сӕххӕст вӕййынц. Бафӕндыд ӕй иу бон 32 стурфосы ратӕрын быдырмӕ. Ӕмӕ табуафси абон йӕ фӕнд сӕххӕст. Сӕртыл ма бафтыд иу род. Йӕ къухы грант райсын куы бафта, уӕд та ноджы фылдӕр уыдзысты. Афтӕмӕй Дыгуры районы фосдарыны куыстмӕ уый дӕр йе вӕрӕн бахӕсдзӕн. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕй кӕндзӕн. Фыдӕлтӕй баззад ахӕм ныхас: бон цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы, фӕрнӕйдзаг ӕмӕ амондджын ут, махӕн та нӕ абоны дзуринӕгтӕ фесты. Нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.